Kumpui Academy School ground 15 August no tui kaisa pendel lok swnamani tei aro 15 August je panda program je tongmani khaina hinui je pendel lok swnamjak tongmani tini hor thanai belai khe nobai watui kotor phaima bai belai khe no wanama sisa khe kalang thaka tei belai khe no pendel lok sitra khe swbai sukrubui belai khe no kalang thangbai khe oro aboni bagui tabuk teisa haino hai teisa kwtal khaiui samung khainani bagui belai khe no chachukjak tei tini 12 tarik August tai salnai saltamso tongo sio salnai saltamni bisingo no o samung rok no jai jai khe paina bagui dati dati khe samung khailaima tongkha tei abono wanajak je pendel malik je obo dati dati bahai khe pairui mane omo haikhe 80% samung abukjak tongmano se tabuk haino hai watui phai o bai khe swbai kalang belai khe no jwngjalo kalaijak tei omo haikhe watui phaima bai belai khe no swbai sukrubui kalamnani bagui samung teibo kwbang khe kalang thangmani bagui aboni bagui wanajak bo khana je pendel malik je samung khairui tongmani tamo tamo bai bahai khe wngkha abo serai serai khe sai khwnarokno je Kumpui Academy ground ni je 15 August no tui je swnamani o pendel no khwnani aji ning je pendel je swnamani Blai hambai sini media rokno tei naitongnai lukurokno jotono no tini phungkhasangni hamjakma tei sibai yaphoro ang oro 15 August ni bagui pendel khaimani already 100% no 80% kam complete wngjak tei mia horni 11 ta hayo watui nobar phaiui pendel bebang bai tangbaikha tei yang rok naidi pura mat ground ni joto manui pura nosto tangbaikha khe tabuk lebar bo jaigini se pura lebar chanai tei manui to already nosto tangbaikha hingkhe abo warok iko nai naidi warok pura bebak se ri hoite wa hoite bebak se nosto tangbaikha wa to baikha hingkhe obono chwng 15 August ni bagui khaima ba ang obono kwchana muchungo sini kuchuk saka tongnai rok kisa phaiui inquiry khaitung naithangpaitung tato tangjak tangjiya abo hairok borok naiui kisa bebak nosto tangbaikha abo tabuk tesa kwtal khe ma tangphinai kwtal khe tangya korok kuno khainani sombab je kwrwikha সময় তো একদম টাইম শর্ট ni bisingo tabuk kwtal khe khaina thangkhe lebar asung asuk thangphnai tei khoros asung asuk khoros thangnai tabuk oboni byapare tang officer rok no already je ano kaj rwnai ang borok bai kok salaikha tei borok bo taban uansuknaini borok kok sao hingkhe bongni saka tongnai rok abo borok bibisona khaito abo to chini yapaya je obono authority tini borok no abono uansugui je lebar tamo khaitong jao jaga samung khainai bini upore bwswk wngka abo borok no uansukto abo haikha.